Mathai thaina mamangai thawan singna tagup tareng na ngandringai saukhraba ising ipakna mami tamdringai lirisit pamalangi sahum amma fawba fangdringai matam aduda nungshiba lawshing amadi ingamda ngamba matik leiba mapu ibungo tamak leirami mapu ibungo na mapung faraba ingthaba aduda magi lomnaidraba nungshiba amadi matik mangalda nanthoirami aduga mapu ibungo na magi khusem singna magi nungsibada marang kaina harau tayamna hingjaba yaba fajabana thallaba malem ama leishembiba pamjarami asigumna mapu ibungo na leishemba horakpa matamda ihan hana koro amadi malembu sembirami mapu ibungo na mawong naidraba ihang hangba amambana thallaba malangpal aduda ahoba khonjel amaga loinana hairaki mangal thoksanu mayathang fangjarabada amamba adubu manghallamduna mangal fonglakhi mangal aduna safonglaklabada taibang malem apungba asi ahanba oina momon minok tamjakhi mapu ibungona mangaldu uzabada penjarami mahakna mangal adubu ayuk nungthil aduga amamba dubuna numidang kauki asumna ahanba oina ayuk nungthil amadi numidangi khongsat thokhanbiki malemgi ahanba numit asi asumna oiki ani suba numit asida mapu ibungona haiki nongthak amadi changchau naidaba ipak khaidoksanu asumna mapu ibungona nongthak thokhanbirami mahakna nongthak amadi nongkha anida leiriba laija isingbu tongan tongana khaidok piraduna nongthakpu korau chingoibiki mahakna korau bu yengjabada apenba pokladuna momon minok tamjaki ani suba numit asi asumna oiki mathangi numitta mapu ibungona korau nongmadolgi makhada leiriba laija ising pumba mafam amada punsin hanbiduna haiki kangfal thoksanu yathangsi matung inna tamna sandoklaba tampak chingsang pareng wanglaba chingdol sing changjau naidraba ipak amadi turel sing oirakhi mathangda mapu ibungona yathang tawrai malem sida mahi marong manamasing mapal naidana housanu asidagi malem asi pumsang sangki asangba manamasing atya pakna wanglaba upal sing machu kayagi hairang sing leirang sing makhal kayagi haipal singna malem pumba sandokhi magi jat ki matung inna mahi marong amadi uhai wahai sing haurakhi pumnamak asi ningthijare yaifare haiba mapu ibungona midyang tabiki amam angal ani sinaraduna humni shuba numit asumna oiki mapu ibungona korau nong madonda midyang thambiki mahakna yathang tawbiki ahing nungthil ani khaidoknaba ihang hangna leiriba nongmadolda mangal thoksanu aduga asumna oiki mahakna achauba hena langba korau mangal dubu ayuk nungthilda thokhanduna malembu lumhanbirami aduga inglaba thajagi mangal adubuna mengna ngalhanbiduna tagup ngaliba thawan singa loinana numidangi atiyabu leitengki hairiba mangal singsina kumja kumon amadi khongsat taktuna malemda matam khanghanki asumna korau numit thaja thawan singbu korau thaktagi mangal malemda tanaba nongmadonda lehanki pumnamak asishu mapu ibungona yaifare amadi ningthire haibase khangbiki asumna amam angal ani sinaraduna marini shuba malem leshem lakpagi numit oiki mangani suba numitta mapu ibungona lengli paliba jiba makhal kaya sembiraduna nongmadol atiya amadi laija irolungda mapal naidana sandokhanki mahakna haiki laija irolungdana lengli paliba jiba sing leishanu korau nongmadoldana masapanba uchik waya sing leishanu asumna irolungda achauba jiba sing lemlei nga sing watana aduga nongthakta pairiba chekla sing masing watana sembiki mahakna jiba khudingmakpu masing lakngamdana hengkatchanaba thaujanbirami asumna
ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯜ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥ ꯁꯟ, ꯃꯄꯨꯛꯅ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ, ꯂꯝꯂꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯅꯅꯕ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯦ, ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯜ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈꯤ꯫ ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯈꯨꯠ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯃꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯆꯐꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯪꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯧꯗꯥꯡꯅꯤ꯫